Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwathuthya amemba ma mbunge ĩsu maendee na ũmanthĩa andũ moo maendeeo kĩla kona mateũkĩa kĩndũ. Ũneeni wa Kinengo wũka ĩtina wa MCA wa ward ya Tharaka Mũthengi Ndagara kũweta ta ũkũtisw'a nĩ kyama kya Wiper nũndũ wa ũvika ũmbanonĩ ũla ũnatongoew'e nĩ President William Ruto, na vala ward yake ĩneatethekie na mũlati wa silingi milioni 4. Kinengo aneneie kyathĩnĩ kya ũtanĩa kĩthĩo kya Thangishu Cultural Festival kĩla kĩtwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Kathenja wodinĩ ya Tharaka. Kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kauta evo MCA wa wodi ĩĩ Mũthengi Ndagara, mũnyanyae wa Mĩguanĩ Harrison Maluki, MCA wa Syĩkuru Kĩmanzi Mwange na wa Kyũlũnĩ Matthew Vuthi. Ben Musau ena maũvoo. Spika wa Assembly ya Kitui. Spika Kinengo aikathĩĩa kĩthito na ũkũmbaũ wa memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Tharaka Mũthengi Ndagara. Nĩwamenda ma MCA ala angĩ kwosa mũviano wake na kũmanthĩa ene nthĩ moo maendeeo ilionĩ syonthe sya ũtongoi. Kũu aiweta vai mũtongoi waĩle kũthĩnw'a kana kũvũthĩĩw'a nũndũ wa kũmanthĩa andũ make maendeeo. Mheshimiwa Ndagara, wakati wowote ukipigania watu wako, usiogope mtu yeyote ama jambo lolote. Hawa watu wa Thangishu walikuchagua kwa jukumu tatu. Jukumu ya kwanza ni kuwakilisha, ya pili ni kuenda kutunga sheria bungeni, ya tatu ni kuangalia ufanyikazi wa serikali ya kaunti. Kila mahali unaenda, unakuwa unawakilisha watu wa Tharaka. Na ukienda kwa NGO, uende kwa county government, uende kwa KWS, uende kwa national government, kuwakilisha watu wako, usiogope jambo lolote. MCA wa Tharaka ewetwa ta ũnatĩsiw'e nĩ kyama kya Wiper ĩtina wa kũmbũka ta ũnaendie ũmbano wa kyama kya UDA ũla ũnatongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto, na vala wodi ĩno yake ĩnavikie na ũtetheka na mũlati wa milioni 4. Ile siku rais alikuwa hapa, najua ulimuitisha vitu mingi sana. Zingine akafanya hapo hapo, zingine zikachelewa. Na wewe ukaenda ile ng'ambo ingine uliposikia ako huko, na ukamfuata. MCA Mose amesema ulimshika mashati na ukaleta milioni 4 hapa. Si huyu ni shujaa? Ndagara akifanya hivyo, anaanza kuambiwa anafanya makosa. Kweli hiyo ni makosa kweli? Kwenda kutafutia watu wake ni makosa? Ndagara, usiogope mtu yeyote, usiogope jambo lolote ukitafutia watu wako. Hawa watu wako walikupigia kura ndio uende ukawakilishe. Na wewe unafanya kazi mzuri. Ndongo ila siatĩanĩe na Kinengo nasyo nĩsyaweta iyĩsa ũvũthĩĩw'a kavindanĩ kala siũmanthĩa ene nthĩ maendeeo nĩkwĩtha syasakũĩwe kĩĩ. Kama MCAs ambao mlichagua na serikali ya Kitui County Government, tutaendelea kuwafanyia ile kazi mlitupatia. Kwoou nendaa ũmwĩa nũndũ nyie nĩ mzee, mĩtũkĩ tũkaondoka katika ũtongoi. Anake aa me Mũthengi wa Ndagara na Spika Kinengo nĩmo tũkũka kũnenge ũtongoi nĩ kana wĩthĩe nĩmatiwa maendee na mbee. Waitũ wendo thaka. Akaya wetu. Tũkũthiĩ. Iho. Ataĩ wendo thaka. Ndongo ithi syaneena kavindanĩ kala syĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo na kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa Kanyanja Primary ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka. Tunataka hii area yetu hapa Kanyengia, manake jamii yangu ni ndogo kucompare na jamii zote za Ukambani. Tukiendelea kuinteract namna hii, hii Kitharaka itaisha. Tuanze kuongea Kikamba. Na kwa hivyo, manake hiyo inahitajika pia promotion, a government is supposed to promote cultural heritage za wale watu ambao ni wadogo. Kwa hivyo, katika hiyo sheria vile vile itakuwa hapo. Hapa Kanyengia ndio tunataka kuwa tunakutana all the time. Na nataka kuhakikisha kwamba tumejenga cultural center hapa. Tununue kiwanja. Na MCA wenzangu mtanisaidia. Tuweke hiyo katika katiba, katika ile budget next financial year. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.